paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikwanang, noumay tuman ni Marito yang dito'y tersenam kat ipapirmam manday to'y kankwana. Anya day tayo ipakpakitam aya. Aglonak nga rod. Dua kayo kumaako maker ko. Kayat mo asawan, agpirma akmat. Ay katuan dito iti pagpirmaam. Dito'y mat ti pagpirmaan to ni Marito yang. Una, Mare, ipapirmak to kan kwa na. Ala, agpirma ka nga rudan Mare. Agpirma tapno makapagloan ka. Nasaya tay may kaduti persinak, Mare. Pirmaam ka no. Anya day ta pirmaak. Agloan ka no ni Maribanang. Duwata ka no ako umiker na. Ay, jak kayat tagpirma. Di mo kayat? Una, nga may no saan ang makabayad, sakto ti singirunda. Ay talaga kasta. Apay, awan pagbayad nga ta ni Maribanang nubilang. Pangalaan na ngay kumay ti pagbayad na. Ay, awan nga ta. Iso ajak kayat apirmaan day tamaray. Sapay ko na adwata ka no ako maker na. Jakmat nga ron pirmaan Una, apay, kayat mo asikat ti agbayad iti utang na. Saan Isublim kan kwa na day ta apapay. Bayam nga agbirok iti sabali ako maker na. Maribanang, isublik da ito'y papel apapapirmaam. Nagbiit matan a pinirmaan nyo kan ni Marito yan. Saan pa'y matan na pirmaan? Kwa nga main, saan na kaya't apirmaan ni Marituyang? Iso adyak pa'y mo't nagpirma. Pa'y nga'y asaan nyo a pinirmaan? Kunamot ni Marituyang nga awan ka no pagbayad mo. Adan to siguro pagbayad ko Maray. Narigat mo't nga men ti bastalatan agpirma iti utang ti sa balay. Anya ngay nga rod. Saan ako na makapag-loan no kasta? Hanggang, apay ang nakapanimit ni Antibanang di talamisaan. Ay, wan. Apay nga ta. Ha? Di mo amuno apay? Damagok man. Bandang. Apay nakapanimit ka dito? Damagang pa'y laang mait. Apay nga minadamagang pailangan kay. Damagok nga ron. Awan kwartak. Ay, isumit lagay man naungat ni Antay tawang gayam kwarta na apadak. Nagpapada tayo nga, awan kwarta na Ang santa mo't anaungatan niya ang kay. Urawan kwarta ta. Isumat. Agi simaklata, awan kwarta. Kita, agi simak. Ikat katawalatan ang kay. Urawan ko kwarta. Addan tula ang kasapulan dagita ako kumarek. Ha? Jak tumat idatulungan. Anya ka no kwaro? Dagiti ka no kukumari na ang kay. Sino nga tatidakda ka matin yan tibanang. Marituyang, saan matan apo mampansin ni Maribanang? Un nga rod. Uray sika, di na matan pampansinag. Saan nga rod? Gimuran samut kadata. Apay, saan ka mo't nagpirma ijay loan na? Saan tadi ka mo't nagpirma? Isumulagayam asaan natan apampansinan. Linaksid natan, kas kumari na. Mapana ko na di barangay ho. Aduman hindi, agreklamo, maipapan iti saan ang mabaybayadan nga utang. Di nakasarsarita. Napudot pa'y lang ti ulo. Gaputa sa anak kapag-loan. Saan ka akasarsarita? Dahito'y diding ti kasarsarita. Hops! Kastoy nga awan mako. Kwarta! Andan to kwarta. Danag mo na. Kaanon to pa'y amadanta iti kwarta. Wait a minute.
makitam day ta. Pagurayon nakpailang. Na, apay magic aya. Agmula kami pa'y akin di kwa. Apay, papanan nyo kanya uncle mo, Kwarab. Napan kami agmula di tabangkag. Aha, awisam kayo din uncle mo, tagiinom tayo. Ha? Ay, met, dahita. Tataba daw. Mabanog kayo lang, numapan kayo at mula-mula. Unyag pa isaw. Kung nasakit pa'y tisika. Angkal, at na imbaga ni tataba tong kanyak. Ha? Anya imbaga na? Santa ka nun ama pa nagbangkag. Oh! Agiinom tayo kanukid day. Imbaga na dita. Unang kail. Na, Anya timakunam. mayat matkit di dita nga imbaga na. Mapantangaro din iti balayta. Una! Mabambanog talaga iti bangka ganyan kail. Ay, Ha? Day, Ni Auntie Madyagay ayap. Damagaman no, bakit? Bakit ka now, antay? sa dinaw ti papananyaw. Na, Ijay, antay. Di angkal mo ti kasarsarita. Ah, Apay asika ti sumungsong ba? na. sika ka no ti kasarsarita na angkal. Sika nga min ti sumumbat Kwa, ay, ibagam adyak mangag ti panagpukaw na. Antay, saan ka no amangag ni angkal dagiti bagbagam? At datultulang ni angkal. Ha? Talaga mat nga ada? Ah, Sige, mapantakit din makiinom ija yan ni pari badaw. umahin niya, antay. Ha? Kit na, nakaigamiti balunangit. Ay, kwa, santa nga ro doon amapan. Ha? Ipuspunta pa. Sayang. Adda pa'y laganas yung amapan makiinom. Padpadasan ko ma. Ha? Budno dahi ta, antay. Kasano jay mula yung ijay bangkag? Numapan kayo makiinom. Ay, kwa. Sumumbat ka angkal. Ay, kwa. Iso nga ron amapan kami ijibangkag. Kasto'y nga awan makukwartatayaw. Mapan kayo palang makiininom. Naa. Ha? Ay, intakit din ijibangkag kurog. Partakag tatimapan. Pengin ka ta, tawad damot lang eh. Asinaw ti padpadaan ang badaw. Di parenting kun Kwarab. Inawis mo manin ida nga aginom kaya. Saan? Apay ko mga awisit idangay. Tilaw awisumot sika. Kasano? Agkarapan da di bangkag. Una tanagagad da. Sana kasken ka sa daw. Ada kwartam dita. Awan. Ikan naman. Awan ko na nga raw. Apay, adem padulin mo a kwarta. Awan na ya. Adan sa idi. Na, inutang ko da ito'y kwartak di tawi. Ay kat ikan na ko na. Kasi ka nagut-utang, itad ko lang kang ka. Ay, sana mabalay. Adan to lang magkasapulam kanya ka. Naglain ka nga agawis itiinaw. Awan mo nga rod kwartam. Iso nga rod nga agaw awisak iti inom tapno siyak ti ilibrida. Day ta ti paglaingam. Ti agpa ilibray. Di ka lamabay. Apay ngay asak ti ibaw mo amapan gumatang iti kapay. Kan asukar di ta tersina ni kagawad ko anang antay. Manipod nga mid sa anda pinirmaan dyan lunkaw. Linaksid ko idan ako kumare. Ha? Apay mo't ngay antay. Ha? Para pirmaan dalang dyan lunkaw? Saan da pa'y akayak? Ay, isumot lagaya masaan ka na makikakaruba. Talaga? Ay, kunak no napudno da agagayam. Agam saan mo't gayam. Ang damot siguro rason ano, apay asaan da pinirmahan jay lunmaw. Tirason, saan da akayat ang makapaglonak? Nagrigat nga minti agbayad iti law nantay. Ay, ingkakit di gumatangan. Tanay, makakapkapi ka nun ni angkel mo. Imbaw nak na antibana nga may gumatang iti kapir na sukar. Apay nga imbaon na ka, iso ko maati o may gumatang. Di namot kayat. Gumurgoran sapay lakada kami kan ni Maritoyang. Kasta mo timbaga na kagawad. Ay, kunakon ka. Ang nasayat ka day. Ta saan kayo ang nagpirma iti ipapapirma na alun na. Ah, Tangamain,
Sana kaya't ni Uncle ko ngaglon ni Antay. Ay, agyaman nak marituyag, ta saan nyo pinirmaan dyan loan ni Banang, ah? Iso nga ron agumurgura kada kami kin ni Mari Kuanang ni Mari Banang, kapitan. Oh? Ay, baybayan yun. Gura-gura nga. Nagpirma kami la kumaidain. Ay, saan? No, adan tumanan ipapirma na kada kayo. Saan kayo nga agpirpirma? Ha? Kaapay, kapitan. Na, Saan nakadi ang mabayadan? pangalaan na ko maitipagbayad na. Kasano nga, no, ipabarangay na, gaputa saan ang makabayad. Oh. Ay, day tangamin ka tikong kuna. Sapay nagaduti, mairekreklamo dita barangay. Saan ang makabaybayan itilon? Iso nga ron tikunak, kapitan. Ano sa rin, no, anya ti ada? Antay, dandanita yung bumaknang. Apay nga ibagbagam ti kasta, kwarog. Nagtubugay man dagiti mula mi anatang kini Uncle kaw. Nagtubo pa'y laan. Unantay. Ay, saan pa'y adim makal? Ibagbagamon, abumak ng tayaw. Dumadakkel to dagi jay. Adun to ti kwarta. Apay, sino dyan pag-iistoryaan da? Nakatsamba itinatang, Maray. Apay, di mo pa'y amaw. Diyak pa'y nga mo, Maray. Da kapitan ken kwarog. Aya, isuda gayam. Wan. Di da pa'y istoryaan taamangan ka no maamuan ti kaaduan. Ket maamuam. Ay, namuakon, Maray. Ayan na nga, ni pare inteng. Ay, adaman ibagaking ko na. Ay sus. Ay, jakla ko maimbagbagaan. Paray! Pare inteng! Na, apay pare! Ay, agasam man, paray. Bimak ng kamagaya man. Yung pa yung bagbaga kanya kay agasam man, paray. Sasawam abimak na. Saan mo ngayon libag, paray? Ang mukaw na bimak ng ka. Shh! Di mo pigsaan. Apay nung mangagti sa balay, matay. Saan ang mapalin ang maamuan ti sa balay? Aya, kay balato nga rutin na. Ay, manuti ka at mo. Ay, nagmayatin nun da. Kumpare ka, kapitan, bimanang, ay ika na nga rutin na. Wala. Ay, umay ka, taik ka. Ay, nagswerte ka. Ay, agasam man, paray. Pinirmaan tala ko man jay loan ni Mari Banang, Mari Tuyang. Adun ti pagbayad na ita. Wan nga raw. Gimura ka data. Awanin nadadaalan ti pa nagkukumari tayo. Gaputa saan daan nagpirma iti loan na. Napirdi nga ta talaga. Ni, sumungad ni Mari Banang. Ay, agawid akong maray. Sigurado asaan na ta kasarita dayta. Kat apay ngay nga agawid ka. Ay, Marituyan, agawid kan. Ay saan ka nagumurgura kada kami kin ni Mari Kuanang maray? Ay, pasensya kan, Mari Banang. No, saan kami nagpirma, ijay loan mo kuma. Sa anak moten kat agumurgura kada kayo. Ay, saanan maray? Wan, nasaya at kit di tasaan nyo pinirmaan. Ay, adda ko mabaybayadak alon ko ita. Kat nagrigat yag bayad. Pudno day tako na, Maray. Kanuuray ko la ilumlum mo nga di umay agsingsing. Iso thank you kada kayo ako kumarek. Ay, mayat gayam, tasaan nyo pinirmaan jay lon ko iday. Iso nga awan ti pampanunutak ita ababayadan. Game magot pa'y dainteng kan kwarog nga agbangkag. Ni Kapitan Enteng! Saan ka manen nga agin lalaing asi ka ba daw? Anya, agin lalay nga sasawang mo, dita. Sumurot-surot ka manen nga grunda ka dagiti tanaw. Kay tumulong nga rod dito'y barangay tayaw. Tanya ko mati may tulong mal. Ay, narigat lati agsasaw to yan. Dim ayaan mo, asyak, ti kalalaingan dito'y kabildatan. Ang mga no agin lalaing ati kayat mo asawang. Anya, Ay, nya. Ay, sos! Banang! Nakita mo, no, kasano kalaing ako mugtar ni Kwaraw. Naglay nga kanyang kail.
Kugtar aya dayjay. Kunak nulimbag tulaan. Gugtar day jay, antay. Ay, ipakita man ka ni ang tim ti insurok ka nga style ti Danog Kwarog. Ay, wala. Kastoy ni ante. Ha? Na. Naglaingay. Nagturod ti ka anak. Anya klase pa nagdanog dayta? Pababamag. Tila isursurong mat dita ka anakam. Sika, intay. Ag partner ka now, dakwaraw, kan kaba daw nga grunda. Ay, jak kumakayat apalubusan ni Badung ko kahit maray. Apay kumaasaan. Anyang iti amuna iti panagrunda. Iso nga rod nga ag partner da ka ni kwaraw tapno epektibaw. Awan lat amok anapinta sa pagbanagan dayta. Kasapulan nga min dito barangay tayo tinaturod a kabarangayan, anak kasagana at tumulong, tapno mamin tinar, tilina, kan kapya. Ay katsapay ko mga rud tanapintas ti panagtinunos da kwaraw kan badungkaw. Apay akas na di pa nagkitam kanyak paray. Ay, damagak man, no kabailan pala ti agrunda paray. Ay, day talaan kay di mo pa nagrunda. Tadyak kabailan nga ramiday. Ay, naglaka. Narigat tupay. Amok paray. Ang mga matumpungan nyo dagiti kriminal, wano dagiti agtatakaw iti rabi Ay, kinasaya ata dukas na paray. Naglaykan. Naturad ni Kwarog akana ka. Awan makunak. Nalaingang mo pare Mayat, ti kombinasyon na. Naturay kinalaing. Saan ka ba? Tatama daw. Apay Kwarog. Daka ka di dita malikodat. Kayway. Awan ka di timadmadlaw ma. Anya ko matimadlaw ko ngay. Nuanda madlaw mo, ngagtatakaw. Nay, awan may. Ang mga nuji sa bali a lugar ti ayanda. Ay, mapantay daya. Way, umakarta iti sa bali a lugar. Kakaisuna, nagkadwa tinalaing kinaturay. Badang, kumusta nga iti panagrundayo kin ni kwaraw? Ay, mayat tuya. Adda natiliw yung agtatakaw? Awan pay. Nasken nga agalibtak kayaw. Uray saan mo ngay bagaday ta. Tatalagaan na libtak kamay. Nasken anaridam kayaw. Apay aya ngay bagbagam da kita. Kitalaga mo't anaridam kamay. Mga no da kayo pa'y ti maunaan dagiti agtatakaw. Ay, da kami pahimot sigunam. Agrunda kayo kadimanan inton bigat ti rabi kanikaba daw, kwarog. Wen kagawad, rinabi inaitan. Ay, mayat ano kasta. Saan kami agsartay? Aging kaasan mi ang matiliw dagiti agtatakaw. Talaga gayam amaya ti panagkadkadwayo kun ni kabadong. Ay, talaga mayat kagawad. Nasayat man tanapanunot ni kapitan apagkuyugan da kayo nga grunda. Hindi pa'y ngay bagbagak na takin ang kilkaw. Ngamitalangan na panunot na mayat gayam. Natalnan ton da ti barangay tayo nang runa iti rabi Ay pudno day ta kagawad. Wan. Ngamin, dakla talaga ti tulong ti panagrundayo. Ayan na, Kwarog. Ayan na, di kalaban. Kunak aya nga da kalaban. Saan na ya, kalaban di ko naman ang ligmaw. Saan? Anya nga di nang ligmaw. Agur urok amanaw. Si Kaki di tila ibagbagam. Mayat titurog di manaw. Ito na, tagururok ako na. Day di manaw. Ay, way. Ay, nagmayat kayo di ngagpayson ay atiturong na day tama daw. Anya ti mako ng tataba daw. Tiliwakaon. Winsa Wen ko namang tatiliwakaon. Sige, tiliwa mo. Tiliwan ka nga raw, dagur urok amanaw. Apay ngay nga samaray. Awan mo lang ni Badungkom nga agaway. Ay namare, uray ni Kwarog, saan pa'y mo't anagawid? Kano nalpasan ang nagtaraok dagiti manaw. Ay kat aldaw gaya man. Napananda nga ingatan. Ay kat napanda nagronda idirabi Si Kakit di man. Ay kat nagawid ako man Adayo siguro tinapanda nagrondaan. Ayun anya.
Kat, anya ngay ti insaganam asidaan ni badong mo. Kat ne, amangan nun nabanog ang agronda. Ay kat dinengdeng manen amaray. Anya ngay nga raon. Anusan na no anya ti adda. Ay na, nabsugan ka. Manok ko naman ti sindata. Gayam ti agronda, kwaraw. Nalakagayam ti agtiliw iti manok no iti rabi. Ay, katwa da, nakaturong da. Kanya ti makunam tatabataw. Agrundata man ininton rabi ya. Ay, katwa da, agsidatan tumanay, iti manaw. Agrunda kami man ininton rabi ang Kyle. Naggagat ka anakan. Kaduat ni tatabataw. Una. Mayat no ka na yun kadwam radya analaing akong paray. Unang Kyle. Talaga gaya man nalaing ni tatabataw. Una. Hindi pa grade 1 kami. Nalaingan. Mas daawak man ken kabadong. Saan ka amabaing? Tadi mo mo't kinut ko ti day taindasar ko adinengdeng. Ay, dinangdang mala, dinangdang at dasdasal mo, makauma. Hindi ta, agriri ka ka isong arod ti adda. Ay, nabsugan, sana ka mabisi. Nangangkan? Wine, manok ko naman, tisindami ka ni kwaraw. Nangan kamot gaya man. Insang putan na kumamutan na. Saan ka na nalagay? Ay, Wine, ay grunda kami manay, intun rabi ay. Agsida kami tumanay, iti manaw. Tatabataw. Rabi manay. Ganyan raw, panagrurunda manay, kwaraw. Agbirok taman iti agtatakaw. Agtatakaw ay amot ti birogan da, kino manaw. Ay, nasukatanan ti birukan tayo. Ti aramidem kwaraw, agsipot ka manay, ti agururok amanaw. Ha? Adu tatabataw. Nood na masiputan, ay pa nakadagaws, tatok makadagaws. Wan, nalaing kagayam at talaga, akas ko na ni Uncle Kao. Enteng, agron-ronda ka di matlaang dakwarog kan ni badong. Isumati ko na da. Ay, unay kamatan. Day tamatlan turog mo ti amom. Anyangin nga rin ramidot. Adamit para runda. Amwam ano talaga nga agron-ronda damatlaang. Ay naamok at talaga nga agrun-runda da. Jak pagdua-duaan ida. Ay, agtalik kamatlaw ay kadakwada. Siyempre Kasanon nulukluk-wanda kalagayam, tasaan da nga agron-ronda. Anya ko matiar aramidan da. No rum-rumwarda iti rabi ingay. Kuya, agriin ka mo tin ah. Ay simang putkan. Iunin mo dahi tuyay. Kita masimang peta kung damagang pailaan. Ang kagipamurag iti danaw. Tanay, lamawan taman dito inyawig ko amanak. Nangalaam iti manaw. Ay katiniliw mi akin ni kwaraw. Agrunda kayo kunam. Apa nagtiliw kayo iti manok. Apay, dinangdang manag, di kaya't mo asidain. Di ka lamaw uma. Manok mo tin ah. Enteng, anya jay lut-lutuan ni kwarog, ijay kusina. Manok mat nga inyawid na. Ay, dinamag mo no nangalaan na. Saanin adamagan basta dasidaan tayo. Ay, nasken adamagam. Saanin nga rod. Mangantay kit di damdaman. Damag ka dyan. Nga, Kapitan, ado ti agrikrik lamaw. Natakawan da ka no iti manok da. Apay amatakawan da ka rin na bingag ron-ron da kwaraw kan pare ba daw? Dayta mo ti pagsidsid daawak. Paano nangyari yan ngay? Ay, saan gayam ang mapagtalkan dagita na laeng ken naturod ako nam, kapitan. Anya ita, papayaban da kayong ni kapitan. Tapay ka now. May papan ka dagiti mapukpukaw a manok. Agreklamon dagiti mapukpukawan iti tarakon da a manok. Naglaing da nga, gireklamo da kita. Nakakulkulbet to mo lang da kiti tarakin da. Kasano nga da mapukaw amano? Kano agron-ronda kayo iti rinabi?
Ni tatabadong tikitamang kail sana siya. Nay, ni Kwarog paray. Asino kada kayo tikita Basol ni tatabadaw. Siyak manin ti pabasulo mo na. na. Kitno ko na masika tinalaing. Kung na matiliwan ta di agur-uro ka manaw. Ay sukatan nyo, dagiti tinil-tiliw yaw. Anyabatin paray. Kano na gado dagiti tiniliw mi kini Kwarog. Na. Ay, ipabalod kayo no diyo sukatan dagiti manok at tiniliw yaw. Ay, sanang kain. Wanain, sukatan main. Pare ba daw? Hmm. Kung namanalaing ka, gayam, agin lalaing ka unlay. Ni Kwarog Na. Naturid ako na. Agin tuturid lagayam. Saan kaya mabalin nga kadwa? Dakas ti pagbanagan ti panagkadwayo. Sinatan tatabadaw. Santan nga agrunda. Ay, katuwa na. Anya pa ingay. Agrunda tapay kuma. Tado pa'y titiliwan ta manaw. San ka nagtagtagari? Mangag na ka ng kalmaw. Kut inungtan na talang aruday. Una niya. Paya bandatan tumanan dita barangay hall. Sana ka na mapanagrunda tuya. Nasaya at magnukas ta. Bawal ka nun kung na ni parintain. Day tati ko na ni Kapitan. Rin namanan milag mait dagiti manok nga gurok. Kahit anya nga'y tinaganab yo anang raman. Awang gayam ramraman na dagiti agurok a manok. Ingkakit agbang kagen. Tapno adamit pakausaran ti oras mo. Ay katuwa na. Anya pa yun nga. Ni Kapitan Anything! Kail, mapana ko nagpasada. Nakasapatos kami lang. Tane, tiliwan dati tricycle driver saan nagsyus. Amo kang kail. Saanin ang masapol palagi panak. Ay, hoy, sapatos ko mo dito, Sarma. Binulog ko lang ang kail. Ha? Binulod. Awan, malagip ko nga impakadam. Ita ang kail. Na- Ipakada ko na buludat na ito yung sapatos mo. Insuot mo, sa mo ipakada. Ay, no sa anak pa'y anak, win. Winlat ako na mau. Sige, Ay, nakaw. sus, siya kung tinaawanan iti sapatos. Nay, apay anawanan kay ti sapatos, ako na. Ay, binulod ni Kwarog. Na paano nagpasada? Kahit ipabulod mulatan narigat mat, no tiliwan da, jay ka anak ha. Tatabadaw. Kita am dito yung sapatos ka. Apay dahi ta sapatos mo. Kabarbaro dahi tao. Apay damdamagay. Ipagbagak lang, may. Ay, agpasada ka kaday. Why? Nagpaili ka, diaglugan kan tay tulod ka. Wan man tanay, ada samsambutag kay. Di ka matanagan. Nakasapatos Iso asigurada o adidak tiliwan. Mabutay dagiti daddo mga agpasada. Tatiliwin da kanu ida. Sandaga man nakasapatos. Iso ako kwa amin itanti pa sa hiraw. Ay, garaw! Garaw! Kumpat ka lang yung talapayag mo, tatabadaw. Tapartakak pa itang panaray. Ay, maulaw ka! Isartin mo na ito tricycle, ma'am! Nya, maulaw ka. Wait, maulaw ka, isartin mo na! Kapag maulaw ka, Ay, maangot ko na ito kilikilay. Ha? Ay, nagbangsait. oy, san mo't tatabadaw? Makaulaw a pirmi ko raw. San nati kilikilik ti maangot mau? Kilikili ni angkel kau. Ay, bumaba ako. Agurayak iti pagluga na ka sa balay. Amangan mo't no takilikilim ti nabangsit tatabadaw. Naglaing ka ngagpapasaw. Kanya! Aray! Apay, Adaman ibaga. na, anya data? Bagbaga mamadya ka na ka mga agdigos pa'y nga muna. Sakbay nga agpasada. Na, apay aya? Pirmi makaulaw di pa'y na. Di ka man. Bimabaak to pa'y tricycle na. Tadyak manusan di ahod na. Ay, napili ka laeng. Ay pudno ti bagbagak paray. Padasam nga min ngaglugan ni tricycle na. Agreklamon samot ni Pari Badong. Ewan nga ron. Nabagsit ka nun ni Kwaraw. Na daytan tay ibagbagak. Ay kat ibagam akan ni Kwarog. Kaguran nakto manun. Apay kit din nakagura na ka. Amo met di na kaya ti madildil lang.
Ibagam atap no agdigos. Dayta no kaya't napay ti agpasada. Ay, ibagak man. Paya-paya. Ta ibagak nga reklamo ni pare ba daw? Unak no ado ti mapasada kita angkay. Apay awang pasaheros no? Nakapilpili mo't na kita pa sa hiraos. Na, Nang runan ni tata ba daw? agrek-reklamo to pa ta nagbangsit ka kano. Sana po no day tangkay. Nagbangluak tupay. Nauray la kano nga rubim mama. Basol na Ay agdigos ka nga minsak bay ngagpasada ka. Amin kami tupay at tricycle driver. Saan kami ngagdigdigaos? Sino ay ti leader daw? Siyak, angkay. Ay tuladen da ka talaga dagiti kakadwa no kasta. Siyak nga rin ti leader da. Di rumbang lang at tuladan da. Nagnag na ka nagpailay? Wag, di mabaki di tricycle ni Kwaraw, tanagang like. Nagdigos kumamot Yak man amo na ta, Kwaraw. Kaanakan pa yung ti kapitan. Amo na nga dakas di nga ango na, di nagdigos kuma. Amo na antay magaking kwa na. Padanan samo ni Uncle na akabuteng na ti Danaw. Kanayunan nga agdigos ni Inteng ita, Maray. Saanen akas idey, akabuteng na ti Danong. Nangagmaw, marituyang, Apay, nagkuna asaan nga agdigdigos ni Inteng. ni marituyang Saan ani kapitan ti bagbagak asaan nga agdigdigaws? Ni Kwaraw. Ay, ni kwarog itan, ti saan nga agdigdigaws. Apay maray, ikasano aya dayta? Anya ti pudno pasama. Naglugan ni Badong ko ide tricycle ni Kwaraw. Kay, Uray labim maba ni Badong ko tamaulaw kanumutang. Gapo iti anglit ni kwaraw, kasjay. Kasano nga mo maray? Sa amuklatan ti tuloy ti istoryam Naglaing ka talaga niya marikwanan. ay, ket nuuray la nagsapatos ni Kwarog anapan nagpasada. Tamabuteng at iliwunda. Tiliwan damot kumangarod uray dagiti saan nga agdigdigos at tricycle driver anya kukumaray. Ay, mayatak iti day tamaray. Anya ti makunam ngay maribanang. Wan umana mo ngakmet iti dayta. Ang amin samot ngamin at tricycle driver dito'y barangay tayo. Ket saan nga agdigdigos? Bagbagaam de ka anakam, Inteng. Ni Kwarong. Apay manan. Aday naramid na adakas. Saan mo't kanong nga agdigdigos? Ket naganglit kanong nga agpasada? Apay ang nagkatawa ka. Anya ti nakakatkatawa iti imbagak. Mayat no saan nga agdigdigos. Tapno saan amaksayan ti kinataraki na. Pakaragsakam nga awan ti mayat nga aglugan iti tricycle na. Nagkunakin ka. Ay na, ket nuuray la kano bimaba ni pari badong iti tricycle na. Tanaulaw ka daw. Ay patpatsim na jay. Kano uray na laing pasabat kanyak itay. Na, amumagayam. Saan nakaroon ang mamatay? Apay asaan ka mamatay? Isula ang mati agrek-reklamo. Na, masapul pa lang nga adaw ti agreklamo. Amo tayo ni pare ba daw? Dalaing, amang perdi iti pada na ataw. Naglaing agreklamo ni tata ba daw? Ay na, bayamon kasta talaga. Kunamot lang na sino ang nakabangbang law. Ala, itulod na kon ija ilay, kwarog. Hawan kagawad. Anya da di maangot ko akas labulog akanday. Ha? Awan mo't maangot ko kagawad. Awan mo't makita akalding dito'y pardaan yaw. Talaga mo't ngawan kalding ditaw eh. Ay isikan sa mo't di maangot ko. Ha? Ay, saan mo't Ay, sika talaga. Akita ak iti sapali pagluganak. Ha? Kat magpapada kami amin dito'y paradaan asan nga agdigdigaws. At dayamot na banglo kada kami. May sakmat amang ireklamo kadagita at tricycle driver. Ireklamom amin at tricycle driver, maray? Una,
Ngamen, grupo matisaan nga agdigdigos dagita tricycle driver. Tinulad dan ani kwarog no kasta. Iso ngamen ti leader da. Denggan nga tamo ni Kapitan day ta reklamo, maray. Apay katasaanan nga ay. No kasta, mapilitan nga ruda kwarog nga agdigaw. Wala, day ta ti may parbal. Badong, ingka agpirman ijay reklamo da kontra kada kita tricycle driver di ta paradaan. Ay, adan agreklamaw. Ni Mari Kwanang amismo. Kung nakman nga min no, inaksyonan ni pare Inteng, di imbagak king kwa na iday. Patsumungamin nga aksyonan na. Basila ba nagdata ko na na ah? No inaksyonan na ko maiday, di saan nga umabot iti panagreklamo akasta. Ingka agpirman, tasyak nakapirma akong. Ay, katwa na. Pagdigusan tayo man dagita tricycle driver. Oh, aday tamaray, nakapirma akon. Adon tinagpirma. Ket amin tayon samot nga agluglugan iti tricycle kat nagpirma. Ay rumbang laeng. Kaya't sapay ko ma, tasaan agumurgura ni Kapitan iti daytoy a reklamo tayo. Awan matan ti mailugan miya pasahira o sangkail. Ay, amom, no apay nga awan mailugan yan. Amo ka, napili da kita pasahiraos. Bagbagaman ni tangkay. Kasano abagbaga akit ada reklamo da kontra kada kayo? Ha? Reklamaw? Da kami pa ananos a tricycle driver, ti reklamo ta. Eh, saan kayo kanon tupay nga agdigdigos? Apay, masapul ay adayta. Masapula. Basta nakasapataos, mayatang. Nasken nga aksyonak da ito'y areklamaw. Anya ti kaya ito asawa ng kail? Nasken nga agdigos kayo. Isuda. Na. Amin kayo. Apay nga iraman nakngay. Di saan nga agdigos? Saan na mabalin nga agpasada? Ay, nagrigat matanti kastawi. Sika nga ron ti leader da. Di sika ti umuna nga agdigos. Makadlawak man maray. Awan matan tinakaparada at tricycle di ta paradaan. Saan dan samot nga minakayat yagdigos. Siguro agjip tayon ang agpailay. Anya nga ngaral. Ay, katuwanan na ah. Nagriga mo no pilitan tayo no sanda kayat tagdigaws. Isuda ati mapukawan iti pagsapulan no kasta. Sana nga agdigaw, santay. Kahit kasano ngay nga rod di pa nagpasadam. Makamuditan na. Ay, apay nga min aya, akabutang mo ti agdigaws. Tultuladak lang mo't niyang kail. Na kat no inaldawan nga agdigos ni Uncle Mau. Ha? Kasta iya? Kat puan, Iso nga yung kaagdigos. Ay, diyak kayat. Na. Hay. No di mo kaya. Para manan ka iti balunat ni Antay. Tignan mo ti balunat ni Antay. Binulod ko ti balunat na. ay, isublimot lang itinangalaam, Una. Padasak man mat ni Kwarang no nasakit mat lang ti mabalunat. Ay, talaga mo't anasakit. Ay, nasakit na itangkan. Iso nga ron na yung kaagdigos. Why, mapanakaon. Di ka mangibabay. Ibabay na. Kutsan mo ta talaga. Ay, banan. Idadangan na kami ka ni Kwarang iti digos me. Nang saan na masapaw. Ay, si kalaang ti maidadangan iti pagdigos na, inteng, talakay kan. Na. Kabalak ti agdigos iti nalamay Ace. Oo, nangag mo, inteng. Ay, agawid ka nga raw din ijay balay mo, taing kaagdigos ko raw. Inakarutan ng kain. Sige, ingkamot isublinday tabalunot ko, inteng. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?